bi tariqir riyadhah. Ini penjelasan tentang diterima penerimaan akhlak bagi perubahan dengan jalan berlatih. Jadi, ini tentang pembicaraan tentang akhlak menerima perubahan dengan sebab latihan. I'lam anna ba'da man ghalabatil bitalatu alaihi istasqalal mujahadata war riyadata wal istighala bi tazkiyatin nafsi wa tahdzibil akhlaq. Falam tusmih nafsuhu bi ayyakuna dzalik likusurihi wa naqsihi wa khubsi dakhlatih. Faza'ama annal akhlaqa la yutasawwaru taghyiruha. Fa innat tiba'a la tataghayyaru wastadalla fihi bi amraini. Ketahui olehmu bahwa sungguh sebahagian siman yang kuatlah malasnya, yang kuatlah malas di atasnya siman, niscaya menganggap berat ia akan berjuang dan berlatih dan bekerja dengan membersihkan, dengan menyucikan jiwa, nafsu, dan dengan mendidik akhlak. Maka tidak dibolehkan oleh nafsunya dengan bahwa ada ianya man itu demikian, karena dangkalnya siman, dangkalnya seseorang, dan kekurangannya seseorang, dan karena buruk batinnya seseorang. Faza'ama, maka mendakwa ia akan bahwa sungguh akhlak itu tidak ditasawurkan akan berubahnya akhlak. Karena sesungguhnya tabiat itu tidak berubah ianya tabiat, dan mengambil dalil ia padanya dengan dua perkara. Jadi, berbicara tentang akhlak, apakah akhlak itu menerima terhadap perubahan dengan jalan berlatih, atau yang namanya akhlak itu tidak bisa dirubah dari bawaan? Nyan na dua macam pandangan ureuëng. Na sebahagian ureuëng nyang brat that beu-o. Nya. Ureuëng nyang brat beu-o geuanggap brat berjuang, berlatih, bekerja untuk menyucikan jiwa, dan bekerja untuk mendidik akhlak. Karena brat that beu-o geuh, maka geuanggap, ya, berjuang, bekerja, berlatih untuk tapeusuci jiwa, tabersihkan jiwa geutanyoe, dan tadidik untuk tapeumaméh akhlak geutanyoe, nyan adalah sesuatu pekerjaan yang sangat berat. Maka lé jiwa geuh nyan tidak diperbolehkan, arti jih han item berjuang untuk membersihkan akhlak. Karena alasan jih karena dangkalnya pemikiran dan karena kekurangannya pemikiran seseorang dan karena brok baten. Maka geudakwa treuk nyang bahwa nyang namanya akhlak nyan hana meubayang geutanyoe untuk bisa dirobah. Tarobah di pane? Robah dari bawaan semenjak lahir. Ya. Meuseu jih ureuëng iga nyan ban lahé geuh kriet. kriet, nyan kriet nyan hana mungken tarubah. Adak beurangkaban jeuet talatih hana mungken. Nyan na seubahagian ureuëng nyang geudakwa meunan. Atau na ureuëng meuseu jih watée ban lahé geuhnyan teukabu. Teukabu nyan bawaan geuhnyan. Na ureuëng nyang peugah nyan teukabu nyan hase tarubah. Dari teukabu tarubah untuk menjadi tawadhu nyan hana mungken. Pakon hana meubayang untuk bisa dirubah? Alasan geupeugah lé ureuëng nyan, "Fa innat tibaa la tataghayyaru," karena sesungguhnya segala tabiat itu tidak berubah ia. Wastadalla fihi bi amraini, dan mengambil dalil ia padanya tidak berubah dengan dua perkara. Peugah lé ureuëng kiban tarubah nyan tabiat nyan. Ya, akhlak ureuëng nyan, nyan adalah tabiat. Yang namanya tabiat nyan hana mungken berubah. Alasan jih dua macam. Ahaduhuma annal khuluqa huwa suratul batin, kama annal khalqa huwa suratud zahir. Salah satu daripada dua boh alasan itu bahwa sungguh akhlak, dianya akhlak itu bentuk batin, sebagaimana bahwa sungguh ciptaan, dianya ciptaan itu bentuk zahir. Geupeugah meunoe nyan, akhlak nyan adalah bentuk batin sidroe-droe ureuëng. Lagée ciptaan atau keujadian geutanyoe nyoe bentuk lahé. Nyoe bentuk lahé geutanyoe lagée nyang kana uroe nyoe, itam, putéh, paneuk, panyang. Ya, kan? Nyan bentuk lahé geupeugah. Adapun akhlak, nyan adalah bentuk batin geutanyoe. Ya. Akhlak bentuk batin, ya. Tuboh geutanyoe nyoe bentuk lahé. Fal khalqatu zahiratu la yaqduru ala taghyiriha. Maka bentuk yang lahir atau kejadian yang zahir itu tidak sanggup ianya seseorang di atas merubahnya bentuk. Bentuk lahé geutanyoe nyoe hana ureuëng nyang sanggup untuk irobah. Fal qasiru la yaqduru ay yaj'ala nafsahu tawilan. Maka orang yang pendek itu tidak sanggup bahwa menjadikan ia akan dirinya akan yang panjang. Nyan alasan ureuëng nyan. Ureuëng nyang paneuk ék mampu geupeugét droe geuh beujeuet keu panyang? Han mampu geuh. Nah, bentuk lahé geuh nyan paneuk. Nyan ureuëng nyang ka paneuk nyan han mampu geurobah bentuk lahé geuh nyan, surah rupa lahé geuh nyan untuk jeuet keu panyang. Walat tawilu yaqduru ay yaj'ala nafsahu qasiran. Dan tidak orang yang panjang sanggup ia bahwa menjadikan akan dirinya akan yang pendek. Meunan cit ureuëng nyang bentuk lahé geuh nyan ka panyang, nyan di ureuëng nyan han sanggup geujadikan droe geuh beupaneuk. Ya, meunyoe ciptaan geuh nyan panyang, hana mungken geupeugét droe geuh keu paneuk. Ureuëng nyang ciptaan geuh nyan paneuk, nyan hana mungken geupeugét droe geuh keu panyang. Walal qabihu yaqduru ala tahsini suratih, dan tidak orang yang jelek mampu di atas membaguskan bentuknya. Ureuëng hana tari, ék na keumampuan bak geuh nyan untuk geupeutari droe geuh, hana keumampuan, han sanggup. Ya. Fakadzalikal qubhul batinu yajri hadzal majri. Maka seperti demikianlah kejelekan yang batin berlaku ia akan ini tempat berlaku. Nyan lagée beuntuk tuboh geutanyoe nyang lahé hana mampu tapeugét perubahan, begitulah hana mampu tapeugét perubahan terhadap beuntuk geutanyoe nyang batin, yaitu akhlak geutanyoe. Nyan kheun ureuëng nyang beu-o. Nyan buah Imam Ghazali, Ya, ureuëng nyang brat beu-o, ya. Brat beu-o ngon jeumot, meunang beu-o ngon jeumot, nggih. Ya. Gara-gara gobnyan brat that beu-o geuh, geuanggaplah berjuang untuk memperbaiki akhlak itu satu pekerjaan yang berat. Jiwa gobnyan han item untuk berjuang. Gara-gara nyang gobnyan brat that beu-o geuh, maka geudakwa treuk nyang namanya akhlak hana mungken beurubah. Alasan jih karena akhlak geutanyoe saban lagée tuboh geutanyoe. Lagée tuboh geutanyoe hana mungken tarubah, meunan lah hana mungken tarubah akhlak. Sabab tuboh nyan beuntuk lahé geutanyoe, seudangkan akhlak beuntuk baten. Ureuëng panyang hana mungken geupeugét droe keu paneuk, ureuëng paneuk hana mungken geurubah droe keu panyang. Lagée hana mungken robah beuntuk baten, beugitulah hana mungken robah, peue keuh lagée hana mungken robah beuntuk baten, meunan lah hana mungken tarobah beuntuk, lagée hana mungken tarobah beuntuk lahé, meunan keuh hana mungken tarobah beuntuk baten. Nya, nya alasan geuh nyan nyang peurtama. Wasani annahum qalu husnul khuluqi biqam'is syahwati wal ghadab. Alasan yang kedua, itu bahwa sungguh mereka itu orang-orang yang malas, berkatalah mereka itu, apa katanya, bermula bagus akhlak itu dengan mencegah, ya, nafsu syahwat, dengan mencegah keinginan dan mencegah marah, kemarahan. Wa qad jarabna dzalika bitulil mujahadah. Padahal sungguh kami coba akan yang demikian dengan panjang perjuangan. Geupeugah, jroh akhlak deungon takuasai hawa nafsu. Jroh akhlak deungon tacegah sifeuet marah geutanyoe. Nyan atra nyan ka lheueh kamoe coba deungon peujuangan dalam masa nyang sangat panjang. Ya, kamoe coba, kamoe berjuang untuk menguasai keinginan, untuk mencegah keinginan-keinginan. Wa arafna anna dzalika min muqtadal mizaji wat tab'i. Dan kami ketahui bahwa sungguh yang demikian itu daripada yang dikehendaki oleh naluri dan tabiat. Fa innahu qattun la yanqati'u anil adami. Maka sesungguhnya sekali-kali tidak terputus ia daripada manusia, dari manusiawi. Ya. Jadi, yang namanya peue kheun syahwat, keinginan bunoe dan ghadab bunoe, nyan lagée ikehendaki lé tabiat, lagée ikehendaki lé, peue kheun nurani geutanyoe, naluri geutanyoe. Lagée ikehendaki lé watak geutanyoe. Jadi, hana mungken takoh atra nyan daripada ureuëng, daripada manusiawi. Hana mungken koh. Ya, jadi tabiat nyan hana mungken. Keinginan-keinginan geutanyoe bunoe, nyan hana mungken takoh. Pakon? Karena nyan muktada tabiat. Lagée kehendaki lé tabiat geutanyoe. Fa istighaluhu bihi tadyi'u zamanin bighairi faidatin. Maka bermula bekerjanya seseorang dengan mencegah, ya, keinginan dan mencegah kemarahan, itu menyia-nyiakan masa dengan tidak faedah. Usaha geutanyoe, keureuja geutanyoe untuk taneuk robah akhlak. Lagée contoh meuseu nafsu geutanyoe nyan untuk tacegah. Sifeuet marah geutanyoe nyan untuk tacegah. Nyan beujuang geutanyoe untuk atra nyan, nyan beuh-beuh watée geupeugah. Beuh-beuh watée dan na faedah. Fa innal matluba huwa qat'u iltifatil qalbi ilal hududil ajilah. Karena sesungguhnya yang dicari dianya itu memutuskan berpaling hati kepada keuntungan-keuntungan yang segera. Dan bermula demikian, itu mustahil wujudnya. Ya. Alasan apa? Karena tuntutan yang tatuntut lé geutanyoe adalah takoh dari até geutanyoe supaya tidak melihat, tidak berpaling até geutanyoe kepada keuntungan-keuntungan dunia yang sifat jih segera. Kiban cara takoh até geutanyoe bék meukeureuléng kepada bahagian-bahagian dunia. Nyan hana mungkin bah. Nya. Meunyoe mungkin takoh até geutanyoe bék dikeureuléng kepada keuntungan-keuntungan dunia, nyan baru mungkin, ya, takuasai keinginan, takuasai kemarahan. Baru mungkin berubah. Cuman meunyoe atra nyan até geutanyoe bék ingin kepada dunia, nyan hana mungkin, buet nyang mustahil bah. Ya, maka berubah akhlak juga mustahil. Nyan dawa ureuëng nyang beu. Fanaqulu, ya, maka kami katakan, jaweueb lé Imam Ghazali, "Lau kanatil akhlaqu la taqbalu taghyira, la batalatil wasaya wal mawa'idha wat ta'dibat." Walima qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hassinu akhlaqakum." Maka kami jawab, jikalau adalah akhlak itu tidak menerima ia akan perubahan, niscaya sungguh batallah, sungguh sia-sialah segala wasiat dan pelajaran-pelajaran dan pendidikan-pendidikan. Meunyoe tapeugah nyan akhlak nyan hana iteurimong perubahan, ka keuh sia-sia wasiat tu. Geuwasiat untuk gét akhlak, nyan wasiat nyan sia-sia. Óh lheueh nyan na pelajaran-pelajaran nyang geuanjurkan geutanyoe beugét akhlak, nyan pelajaran nyan pun sia-sia. Óh lheueh nyan na pendidikan-pendidikan agar geutanyoe beugét akhlak. Meunyoe akhlak nyan han item beurubah, sama dengan pendidikan nyan sia-sia. Óh lheueh nyan walima qala, dan kenapa berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hassinu akhlaqakum." Baguskan olehmu akan akhlak kamu. Meunyoe akhlak nyan hana item beurubah, peue pasai Nabi neupeugah, "Hassinu akhlaqakum." Baguskan olehmu akan akhlak kamu. Jadi, watée neupeurintah lé Nabi, "Hassinu akhlaqakum," tapeugét akai gata, tapeugét akhlak gata. Nyan watée neupeurintah peugét lé Nabi, tanda keu item beurubah. Meunyoe akhlak nyan hana item beurubah, hana mungkin Nabi neujak peurintah geutanyoe untuk peugét akhlak. Meunyoe ureuëng ban lahé jih akhlak jih hana gét, hana mungkin untuk beurubah. Meunyoe hana mungkin untuk beurubah, hana mungkin neujak peurintah lé Nabi agar geutanyoe beugét akhlak. Ya, nyan jawaban nyang peurtama. Logika jih, "Wa kaifa yunkiru hadza fi haqqil adami?" Dan bagaimana ingkar ianya seseorang akan ini perubahan pada hak manusia? Kiban cara ureuëng geupeugah akhlak manusia nyan han item beurubah, han iteurimong perubahan. "Wa taghyiru khuluqil bahimah mumkinun," padahai merubah akhlak binatang itu mungkin. Kiban cara geuingkar han geupatéh akhlak manusia jeuet tarubah, padahai akhlak binatang pun mungkin tarubah. Kiban, "Id yunqalul bazi minal istihasyi ilal ansi, wal qalbu min syarhil aqli ilat ta'addubi wal imsaki wat takhyiliyah." Karena berpindahlah binatang buas daripada liar ke jinak, dan berpindahlah anjing daripada jahat makan kepada beradab, daripada menahan diri dan mensunyikan diri. Wal farsu minal jimah ila salasati wal inqiyad, dan berpindahlah kuda dari liar, tidak tunduk kepada majikannya, ila salasati, kepada penurut, kepada menurut, wal inqiyad, dan menunduk. Wa kullu dzalika taghyirun lil akhlaqi, dan tiap-tiap yang demikian itu adalah perubahan bagi akhlak. Binatang buah dari kleuet jeuet tarobah jih keu seuiet. Asèe dari jahat, ya, cara makan jih kepada beradab, kepada, ya, terdidik jih. Asèe nyang ka lheueh tapeurunoe. Asèe nyang gohlom tapeurunoe, meunyoe reumpok bangké, ipajoh. Meunyoe reumpok cicém, ipajoh. Tapi watèe ka tapeurunoe asèe nyan, até ikab cicém, hana ipajoh lé keudroe. Ipuwoe keu ureueng po. Asèe nyang ka lheueh tapeurunoe untuk jak berburu, nyan jih até ikab binatang buruan nyan, han ipeumaté. Ya, meusti reumpok cicém, ikab cicém, itiji ipuwoe keu ureueng po. Yoh gohlom tapeurunoe, ipajoh keudroe, ipeumaté. Até ka lheueh tapeurunoe, ka gèt cara ipeumajoh. Ya, meunyoe hana tajok lé geutanyoe, hana ipajoh. Até reumpok binatang, hana ipeumaté. Nyan beurubah dari buas, peue kheun dari brok, peue cara makan jih kepada beradab. Rimueng. Ka ramé ureueng uroe nyoe meu'en-meu'en ngon rimueng. Na ikoh rigoe, na ikoh igoe rimueng meu'en-meu'en nyan, hana, rimueng biasa teuh. Dari ubeuet ipeurunoe. Ya, sampai ka rayeuk, imayang-mayang ngon rimueng. Rimueng itu binatang buas. Dasar jih liar. Nyan até eu geutanyoe nyan, ireungkhom teuh. Gara-gara dididik, dididik lé ureueng, beurubah jih jeuet mayang-mayang lagèe meu'en ngon mia. Nyan beurubah lagoe dari liar keu jinak. Nya. Lheueh nyan asèe bunoe. Asèe jih meunahan diri. Nya, teungoh tayue plueng asèe nyan, tastop lé geutanyoe. Kruk ida. Tayue gisa keunoe, igisa lé asèe. Nya. Lheueh nyan tayue lom binatang buruan, ilom. Nyan asèe nyang ka lheueh tadidik. Nyan meunyoe na ié grah ureueng hana seumayang ngon grah asèe nyan, nyan geuyue jok ié keu asèe nyan. Ié saboh ciri. Meunyoe tatueng ié seumayang, grah asèe, asèe nyan. Meunyoe tajok ié keu asèe, hana ngon tatueng seumayang geutanyoe. Nyan kiban? Geutanyoe geuyue tayamum keu asèe nyan geuyue jok ié. Ha. Na ureueng hana geuseumayang. Asèe, asèe sayoe. Asèe untuk tabeuburu, ka lheueh tapeurunoe jih. Ié saboh glah. Meunyoe tajok keu ureueng nyang hana seumayang, grah asèe teuh. Meunyoe tajok ié nyan keu asèe, grah apa teuh. Nyan keu soe tajok ié nyan, keu asèe peue keu apa teuh? Keu asèe geuyue jok. Meuseu maté apa teuh? Ka maté. Nya, meunan. Ha. Nyan kheun asèe, asèe muallam. Beurubah akhlak jih. Ka nyan contoh. Meunyoe masalah ié sayoe, binatang nyang teuhoreumat, Termasuk salah satu jih asèe. Binatang nyang teuhoreumat. Makna jih makna binatang nyang teuhoreumat peue? Hana haleue tapoh. Termasuk ngon keubeue. Grah keubeue ngon grah ureuëng nyang hana seumayang. Ha, nyan geujok ié keu keubeue. Hana meucéh. Hana meucéh ngon asèe. Ha. Mam nyang keu asèe ka geuutamakan ié pulang keu keubeue. Eh? Ha. Alèh nyan perbandingan lom kuda. Kuda dasar droe, kuda nyan adalah jimah, liar. Hai tem tundok jih. Tapi dudoe peurunoe, peurunoe, peurunoe kuda, ka iturot lagèe keuheundak majikan nyan. Oleh nyan itundok keupada majikan. Ya. Nyan dari liar, dari tidak mau tunduk kepada pemiliknya, dididik, dudoe tundok. Nyan adalah perubahan akhlak kuda dari kleuet, dari melawan kepada menunduk. Nyan kuda. Nyan bandum-bandum nyan adalah taghyirun lil akhlak. Nyan perubahan terhadap akhlak. Dub binatang nyan, peugah lé Imam Ghazali. Dub binatang bisa berubah akhlak jih, padahal jih tidak berakal, apalagi geutanyoe manusia. Ya, nyang keujeuet neupeugah lé Imam Ghazali, hai kab, na ureuëng nyang berpendapat atau beranggapan bahwa yang namanya akhlak tidak mungkin dirubah, hai kab sagai-sagai. Kiban mungkin akhlak manusia hana mungkin tarubah, padahai akhlak asèe, asèe tarubah. Eh? Akhlak guda asèe tarubah. Akhlak rimueng asèe tarubah. Ya. Jadi, meunyoe binatang asèe tarubah, manusia leubeh-leubeh lom. Nyan asèe. Jadi, meunyoe ureuëng peugah, ya, akhlak itu tidak mungkin dirubah, hanya seperti bawaan lahir, nyan berarti, ya, pemikiran laén that. Jauh daripada logika. Hai kab. Nyan, perubahan nyan tu dengan latihan. Ya. Meuseu akhlak nyan cabeueng jih kan jai macam. Ya? Ya, jai macam meuseu jih dari sifat marah geutanyoe, beureukan, bawaan jih pun tidak mau tunduk terhadap akal dan agama. Dudoe gara-gara talatih, talatih, itundok keu agama. Meunyoe jeuet, meunyoe meunurot agama jeuet geuyue marah, marah. Meunyoe meunurot agama han jeuet marah, maka tidak marah. Nyan berarti akhlak nyan ka beurubah. Bawaan geutanyoe ban lahé bak ma teuh, bawaan tanyoe biasa kriet. Ya, até dudoe talatih, ya teuh efek keu kriet, efek kriet. Ha, lé nyang kriet nyan geucela lam agama. Ya, talawan-lawan kriet. Dudoe beurubah dari kriet nyan jeuet keu peumurah. Ya, dan macam-macam laén. Ya, dasar geutanyoe mong, han jeuet phèk. Ya, até dudoe tameurunoe nyan, tawadhu nyan, ka item tawadhu. Ya. Dasar geutanyoe hana adab. Ya, dudoe deungon talatih-latih meuadab. Ya. Nyan peue kheun cara untuk merubah nyan, ya, dengan latihan. Pertama dengan ilmu, yang kedua dengan amal. Amalnya latihan. Ya. Gaya ureueng kalau ke geutanyoe hai tem mong, taparan, taparan, peue kheun, hai tem tawadhu, taparan-paran droe teupon untuk tawadhu. Ya, geutanyoe han jeuet phèk, ya. Ya, taparan-paran droe teuh. Ya, beuitem, beuék theun phèk lé jiwa teuh sigoe-goe. Ya. Nyan keuh deungon amal. Di sampéng daripada tateupeue putra manfaat akhlak nyang gét dan putra mudarat jih. Ya. Meuseu ikhlas, nyan akhlak gét, putra manfaat. Tanyoe watée ikhlas. Kiban efek jih. Lawan pada ikhlas, ria. Putra mudarat watée ria. Lheueh teupeue atra nyan manfaat dan mudarat, nyan baru deungon amal. Ha, yaitu tapaksakan droe teuh atau tapeubuet buet nyang dilawan lé nafsu. Ha. Teuka geutanyoe beudôh suboh nyan kan brat. Itu tabiat geutanyoe kiban. Nyang mangat bèk tabeudôh. Ka tabeudôh, nyan hasil daripada mujahadah. Arti jih geutanyoe memaksakan diri agar tidak seperti yang diinginkan oleh keinginan geutanyoe. Ya. Nyan bahagian daripada latihan. Jadi, inoe nyang geubahas bahwa akhlak bisa berubah. Ya, cara merubah, ya, nyan teuk peugah lom. Ya, cara-cara laén, apa keudéh ukeue. Ya, pokoknya diterima perubahan. Ya. Kiban hai teurimong perubahan, dub akhlak binatang bisa berubah, apalagi, ya, akhlak geutanyoe manusia. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala